Саламатсыздар ма, құрметті Қомағай KZ компаниясының тұтынушылары. Айта кеткендей, біз ресейлік Шмель компаниясының ресми дистрибьюторлары бола келеміз. Шмель 75 киловатт. Дайын тұр, құралып бәрі. Моторы бар. Кабелі жәшігі жалғанып тұр міне. Жәшігімен бәрі дайын. Қосылып тұр. Шлангілері, мына жақта сеткілері бар, бәрі дайын. Шлангілері дайын, инжекторлары бар. Міне осындай фермаға біздің дробилка сатылды, Шмель. Осы қояндарды қамтамасыз етеміз. Ал міне достар, Шмель алып келдік қазандаға. Установкасымен Шмель 7.5 киловатт. Өзіміз қосып, өзіміз тексеріп жатырық.